Partido Democrático Boneriano ku su kasi, bo por bisa, ku su eksistensia di 62 aña, e aña aki segun mi e ta bai kumpli seis tres, dia dies di ougùstus, na diferente okashon di mes den un kualke organisashon bo ta haña ku e kosnan ei ta sosodé, tabata tin turbulensia, laga nos yam'é asina. Ami semper ta bisa esaki ta di tres bia fuerte anto. Kaminda ku esun promé bia tabata despues di 1969, ora ku un dado momento bin elekshon, anto Partido Demokrátiko Boneriano tres miembro di Konseho Insular di partido a sali for e partido, nan a lanta partido Partido Patriótiko Boneriano. Despues a bini na aña 87 pa 88 tambe ta tin sierto kosnan ku ta desaroyá ku a basta hende di partido a sali for di Partido Democrático Boneriano ku a forma e base pa Partido Pa Boso i esaki e ta di tres bia i mi ta kere ku den tur organisashon ku ta pasa òf ku tin hopi tempu kosnan por sosodé. Un kos mi tin ku bisa ku mi ta sumamente kontentu ku final de la kuenta tabata tin a yega asina leu ku retironan a kuminsá kai. Promé señor Clark Abraham a bisa ku e ta bai riba su so. Despues un dado momento a bini e reunion kaminda ku miembronan di partido a disidí ku ayera djadumingu nan ta reuní huntu pa pone pas i trankilidat den e organisashon i mi ta sumamente kontentu. Ègt, mi ta sinti mi bon un dado momento awor aki ku e direktivo ku tabata tei a tuma su retiro i kaminda ku e lider politiko tambe a disidí di hala un banda ku ta señor Beukenboom. Un deseo fuerte mi tin i mi ta pidi pidi nan pa por fabor stòp ku diskushon, laga e partido ku ta esun ku a pone Boneiru riba mapa ku ta Partido Demokrátiko Boneriano, no importa ken a yuda tur tempu, echo ta ku ta tur e hendenan ku a yuda, asta esnan ku ta subi den e trùknan, mi ta kòrda mi ta mucha chikitu asina aki na Rincon, pasobra tempu ku Partido Demokrátiko Boneriano a lanta mi ta tin diesun aña. E lidernan di e partido ta hendenan ku nan sa bisa ku ni skibi nan nan ta por skibi ni lesa, nan ta ta e lidernan di bario di partido, enton ora di reunion nan ta subi truck bin reunion publico na playa y mi ta sumamente orguyoso di nan, mas ku mi ta orguyoso di mi mes laga nos bisa ku a ocupa puesto pasobra sin nan lo no ta tin e partido y keremi Boneiru lo no por a desaroya manera Boneiru ta desaroya awoki. Kon ku nan drai mir'é òf wet'é, nos ta pará awor aki dilanti un banko ku a establesé su mes akinan, si mi no ta ekiboká, na seis dos, pero na seis dos ta Partido Demokrátiko Boneriano tabata traha e kama ekonómiko pa Boneiru por a desaroyá. Nos tur ta kòrda ku ta apénas un binti aña pasá na i nos haña Malekon, nos a haña tur e kamindanan ku tin e lugarnan di parker outo aki. Parti patras ku tur e edifisionan bunitanan ku tin akinan. Henter Fort Oranje bo ta nombra, sigui bai e skolnan tur ku tur koka bini ta Partido Democratico Boneriano tabata e base pasobra ta e partido esun ka nase na 1954 ku te awe ta ei.